Wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dzalika min azmil umur. Wa qala ta'ala, wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala ta'ala, innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah pada malam nyang mulia nyoe mantong neupeusaboh geutanyoe dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, mantong neupeuizin lé Allah geutanyoe beriman, geutanyoe mengakui sebagai ureuëng Islam. Artinya masih Allah Ta'ala izinkan. Walaupun Allah belum memberikan kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk tajunjung tinggi perintah Allah, imtisalan awamirillah, wajtinabun nawahi, sebagaimana yang ka lheueh neuajari oleh Rasulullah. Tetapi paling tidak, geutanyoe nyang na disinoe banmandum, ayah-ayah, abang-abang, para pemuda, para remaja semuanya, kita masih secara umum dikategorikan kita orang yang beriman, kita orang yang Islam. Walaupun pada kenyataannya, lé geutanyoe masih sangat banyak le that di antara geutanyoe mantong nyang gohlom mampu untuk talewati godaan syaitan dan talawan godaan nafsu. Semoga dengan acara nibak malam nyoe, geutanyoe kembali taadakan pengajian umum dengan menyambut kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertepatan dengan tasambut kelahiran Nabi Muhammad. Geutanyoe tapeugét pengajian secara serentak nibak malam nyoe. Semoga Allah Ta'ala neubri keusadaran, Allah Ta'ala neubri maunah, Allah Ta'ala neubri pertolongan kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang udeb di penghujung zaman nyang peunoh deungon keulalaian. Tanpa bantuan Allah, pengkhianatan nyoe hana akan berakhir. Tanpa bantuan Allah, kezaliman yang geutanyoe lakukan tidak akan pernah bisa kita hentikan. Sehingga dari kesalahan-kesalahan yang geutanyoe lakukan, deuh nyata bak mata geutanyoe uroe nyoe, bahkan uroe nyoe geutanyoe ka mulai was-was, ka wéh-wéh até teuh. Bagi geutanyoe nyang na pikeran, bagi geutanyoe nyang punya harapan, nyang ingin taseulamatkan pribadi dan ahli keuluwarga geutanyoe daripada keuhancuran dunia wal akhirat, uroe nyoe geutanyoe ka bertanya-tanya, sampai kapan masalah lagée nyoe akan berakhir? Kita jenuh dengan berbanyak-banyak masalah. Geutanyoe uroe nyoe serba salah. Dengan masalah-masalah yang datang silih berganti, bertubi-tubi, bahkan tidak ada henti-hentinya. Dalam cobaan sabe-sabe. Nyang bék sagai-sagai syedara meutuwah, geutanyoe suudzon dengan Allah. Nyang bék sagai-sagai lahé dalam até geutanyoe, kita berburuk sangka dengan Allah. Karena Allah Taala sigohlom neubri nyang lagée nyoe keu geutanyoe, baik dengan segala bentuk kehidupan yang geutanyoe rasakan uroe nyoe, baik dengan aturan-aturan yang ada dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, jauh sudah aturan nyoe melenceng daripada aturan Allah, melenceng daripada aturan Rasulullah. Awal mulanya kitalah yang salah, walaupun itu semua sudah ditakdirkan oleh Allah. Dan kita juga yang menciptakan masalah, walaupun masalahnya Allah Taala yang putuskan untuk terjadi dalam kehidupan geutanyoe. Nyang bék sampai geutanyoe jiôh daripada ilmu akidah, jiôh daripada ilmu syariat, jiôh daripada ilmu sufi ataupun ilmu untuk membersihkan hati. Takut-takut meunyoe tapeujiôh droe teuh, keuluwarga geutanyoe jiôh dengan ilmu agama, meunyoe masalah lagée nyoe geutanyoe rhot dalam keulompok Jabariyah, ataupun geutanyoe akan terjatuh dalam keulompok Qadariyah, keulompok yang dianggap murtad oleh Saidina Umar alaihissalam. Keulompok yang neuanggap murtad oleh Saidina Umar radhiyallahu an dan juga para sahabat yang lain. Karena kejadian yang ka terjadi uroe nyoe, nyoe mandum buet droe teuh. Walaupun di balik daripada buet nyan, geutanyoe ka lheueh neuatô lé Allah dalam azali. Pakon tapeugah buet droe teuh? Allah Taala neubri jawaban dalam Al-Quran dan semua itu ada sebab musababnya. Geutanyoe lebih memilih jalan syaitan, lebih memperhatikan kepentingan nafsu dibandingkan dengan kepentingan agama. Geutanyoe lebih mendahulukan kesenangan duniawi, walaupun geutanyoe taakui dunia ini tak akan abadi, tetapi sayang, iblis, syaitan, nafsu telah meyakinkan kita untuk selalu saja setia dengan perkara dunia. Nyoe masalah laén. Sehingga ngon gara-gara tayakin ata nyang geutham lé Allah, deulah geutanyoe bak ata nyang geuatô lé Allah. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Hana anco lagée anco uroe nyoe. Cuman alhamdulillah di teumpat geutanyoe nyoe, walaupun geutanyoe ureuëng binéh glé, walaupun geutanyoe ureuëng nyang jiôh dengan kehidupan keramaian kota, tetapi pada malam hari ini kita masih bisa dengan pertolongan Allah geutanyoe jeuet tapeugét acara. Dengan kemudahan nyang neubri lé Allah Taala, geutanyoe uroe nyoe na beulanja, lagée nyang ka geupeugah lé gurée bunoe untuk tapeugét acara nibak malam nyoe. Tetapi, akuilah, mandum geutanyoe uroe nyoe susah. Na pineung, hana tatuho peubloe. Kon lheueh buet pineung nyan tadée bulut, tadée bulut, watée taneuk peubloe han sép meukeungkoh éh pih. Lagée-lagée nyan lah kehidupan geutanyoe. Na ureuëng uroe nyoe geupeugét usaha dengan usaha nyang biasa-biasa barokon keu usaha. Uroe nyoe ekonomi macet, alasan karena ekonomi, karena ekonomi nyan sudah diserang oleh corona. Hebat corona nyan. Rata sagoe ék di peukaru. Jih deuh tan peureuséh lagée tadeungoe maob jameun, tapi yo ureuëng man saboh donya. Adak hana yo, payah yo. Pakon payah tapiôh droe? Karena lagée nyoe lah keuputusan Allah. Allah Taala neubri khabaran bak geutanyoe uroe nyoe deungon keugiatan geutanyoe nyang ka-ka salah. Anco di laôt, makna anco di laôt, beureutoh rata sagoe, mupok kapai, hana eungkôt. Macam lah. Lagée nyang ka teujadi-teujadi uroe nyoe. Óh lheueh nyan fil barri wal bahri. Lam laôt meunan, di darat lagée nyan. Bahkan banjir di mana-mana. Alhamdulillah bak geutanyoe gohlom banjir, tapi nyang bék neupike han banjir, banjir. Meunyoe teukeudi geuneuk thok lé Allah Taala nyoe malam nyoe gampông nyoe gadôh ho. Kiban bak droeneuh? Pertamina gampông. Nyoe kupeugah laporan kiban. Kamoe nyang pakat kadang hana ék lé taduek inoe sarah sidroe, ngat taduek sarah timang. Bék lé sidroe sidroe kan beutimang. Talapor malam nyoe. Semuanya bisa dengan ketentuan Allah. Nyang taneuk peugah pakon lagée nyoe keujadian, bima kasabat aidin nas, karena manusia itu serakah, neupeugah lé Allah. Tamak, bulu geutanyoe, bulu dengan harta duniawi, sehingga kita tidak sempat memperhatikan yang diperintahkan oleh Allah. Padahai dalam kalangan geutanyoe, di lingkaran udeb geutanyoe na fakir miskin. Dalam udeb geutanyoe na hak Allah. Dalam udeb geutanyoe na hak aneuk yatim. Dalam udeb geutanyoe na hak duafa. Dalam udeb geutanyoe, dalam tanggong jaweueb geutanyoe na hak ureuëng laén nyang meusti geutanyoe tunaikan karena nyan peurintah Allah. Tapi hana peureulée teupeue lé. Lé ureuëng nyang tukang koh kayée, toke-toke kayée dipeurintahkan bak awak mat sinso, lôn nyang kuteupeue kayée beuna kakoh ubé, ék kakoh. Meuhana katem koh ikah, na ureuëng laén nyang tem keumeukoh. Minah kah, kujok ureuëng laén. Lé ureuëng nyang tukang koh kayée nyoe kareuna gobnyan teupaksa aneuk geudeuk i rumoh, utang geukaleuh hana. Bahkan na aneuk gobnyan ipat pesantren, na aneuk gobnyan teungoh ijak sikula, meunyoe han geutem keureuja lagée dipeurintah lé toke. Risiko gobnyan gadôh keureuja, ho geuneuk jak gobnyan. Keu lheueh buet geucok sikap, alah geupulang bak Allah. Kiban geupulang bak Allah. Hom ya Allah, nyoe lagée nyoe useuha nyang neubi keu lôn. Nyang beureumasalah ureuëng bri peurintah. Dia menghalalkan segala cara, padahai hana geubi teungku barang-barang kaho. Mita keureuja dalam donya jeuet, misa useuha jeuet, nyang bék halalkan segala cara. Tanyoe ka tateupeue, ngon raya-raya kayée na lam glé, nyan kayée nyan itampung ié geupeugét seubab lé Allah. Kareuna ujeuen na geubri lé Allah, nyan kayée nyang raya-raya nyan ikandong ié nyang jai dalam ukeue jih. Ipeutreun bacut-bacut dalam krueng, ngat jeuet tacok lé geutanyoe inoe dalam gampông. Teutapi disan kayée nyoe ditebang meurajalela, ilegal logging. Uroe nyoe meurajalela, akhirnya hancurlah apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Maka kalau bisa, malam nyoe tamusyawarah, kalau bisa, wahai para orang yang ingin kaya, jangan engkau halalkan segala cara. Na makhluk Allah Taala dalam rimba nyan yang mereka juga punya kehidupan. Le that makhluk laén nyang mengharapkan lagée nyang kon keupeurluan geutanyoe. Maka kalau bisa, perhatikan lingkungan. Karena Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Rasulullah, meunyoe manusia nyoe ka dimita péng dipeuhaleue segala cara, la yubala bainal haram wal halal, mereka sudah tidak lagi peduli antara halal dan haram. Yang penting ekonomi beuna. Yang penting péng beuleu, ihambu lagée galak jih. Ancolah. Óh watée banjir lagée banjir lawét nyoe, kon lé kayée mantong teungku hanyut lam krueng. Batée-batée mandum itreun karena itulak lé ié nyang na dalam gunong. Pakon teujadi hal nyang lagée nyoe? Karena kita telah berbuat ulah. Meunan cit lé ureuëng meukat, gobnyan hana peureulée teupeue meuhan cit laba. Soe nyang meulanya, meulanya, nyang penting gobnyan pangkai ka geupeuduek. Gobnyan pangkai ka geuboh. Nyang peureulée gobnyan óh watée trok thon beutrok péng. Hana peureulée teupeue gobnyan meuhai hana meuhai, soe nyang meukarat meukarat. Hana geupike gobnyan antara haleue deungon hana haleue. Hana geupike lé gobnyan antara riba deungon hana riba. Nyang penting gobnyan beukaya. Inilah cara pola pikir manusia pada akhir zaman. Ujong-ujong jih teungku lam nanggroe, dalam nanggroe, kon langle dalam nanggroe, karena ureuëng ka dipeuhaleue segala macam cara, dengan usaha meukat meuteuk. Masalah barang hana beutôi, hana beutôi, nyang peunteng lagot. Soe nyang meulanya, meulanya, geuhnyan hana peureulée teupeue, nyang peunteng barang lagot. Allah Taala neupeugah, "Bima kasabat aidin nas." Itu karena ulah perilakumu. Karena na keukuatan bak droe keu lôn bi bacut, akhirnya engkau menzalimi saudara-saudaramu. Nyoe cobaan teungku geubri lé Allah. Maka leubeh gét geutanyoe tameudoa bak Allah, "A'tini mahabbataka." Ya Allah, berikan yang Engkau sukai, bék neubri keu lôn, ya Allah Taala, nyang Droeneuh benci. Nyan lé ureuëng meukat. Meunan cit lé ureuëng nyang jeuet keu peujabat. Gobnyan hana peureulée teupeue masalah soe meukarat hana meukarat. Orang-orang yang diberikan dengan hak nyang geujok lé Allah, geubri pangkat dan jabatan, artinya jeuet keu ureuëng pimpin nanggroe, para pemimpin-pemimpin. Dia berbuat aturan semena-mena. Nyang peunteng koleganya bék terganggu. Nyang peunteng keuluwarga droe seulamat. Nyang peunteng péng le itamong. Masalah peungeut ilanya nyan hana urusan. Nyang peunteng péng beuitamong. Rekening jih bupeunoh, phi keu jih beumudub. Menghalalkan segala cara, padahal ata nyan geuharamkan lé Allah. Na ijok bantuan keunoe bacut, sigohlom tabantu gob, bak awai bantu jih. Sigohlom iteubiet péng bak awai na keu jih ilée. Lagée nyoe lah keujadian. Peue tapeugah bak ureuëng droeneuh uroe nyoe? Droeneuh uroe nyoe ka neuteurimong péng, miliar-miliar péng lam gampông, ka mudub nyan. Dan bék na peugah bak lôn, droe biah nan droe. Baroe jih hana kudeungoe kulak nyoe, lôn ka jeuet keu ureuëng gampông. Lôn ka jeuet keu masyarakat, na lôn ikot-ikot rapat di meulasah. Kiban bék taikot rapat tanyoe ka jeuet keu ureuëng gampông. Walaupun hana tabi peundapat, lôn deungoe koh péng nyoe, koh keu péng jih, nyang péng gohlom na, koh ka na. Awai koh, péng lé teubiet. Nyang kamoe ho ju koh, meunyoe teukeudi han timang bak koh, ngon sikin, mita gagajoe nyang putôh koh jih beuputôh, meunyoe-nyoe beukeumah. Ata nyan ka sepakat. Meunan cit lé ureuëng-ureuëng nyang laén, semuanya sama. Saling tipu-tipu. Udeb dalam dunia nyoe uroe nyoe, Nabi ka lheueh neupeugah padahai, nyang sulet-sulet, gata hana cocok keu umat lôn, karena lôn hana lôn peurunoe gata lagée nyan. Maka kepada siapa-siapa yang telah melakukan hal yang salah, siapa pun geutanyoe na pernah salah, dan meunan cit lé ureuëng gasien nyang hana péng, gobnyan pih peureulée kaya, peureulée beuleu rumoh geumbeu. Na aneuëk geuneuk peukawen, ataupun na aneuëk geuh peureulée ubat, na keuluwarga geuh peureulée ubat, ureuëng hana kuasa, hana sapeue na, hana modal. Hana modal lagée modal ureuëng kaya, maka orang itu akan terjebak dengan perbuatan yang salah. Meurampok, nyang peunteng beuna péng. Ceumeucue, peungeut gob, nyang peunteng beuna péng. Óh lheueh nyan nyang paleng ngeuri, dia berani menjual yang haram. Peubloe ata hareuem. Masalah soe nyang pungo-pungo keudeh, hana peureulée teupeue gobnyan. Nyang peunteng dompet gobnyan beupeunoh. Wahai hamba Allah, wahai umat Nabi Muhammad, wahai manusia yang masih percaya adanya kiamat, wahai manusia yang sadar dunia ini mau kiamat, hentikan kejahatan itu, karena kita tidak akan pernah menang dengan melawan Allah. Kita tidak akan pernah bahagia dengan melawan aturan Allah. Maka hentilah pengkhianatan nyang ka geutanyoe lakukan. Nyang cukup treb ka hana taseumayang, makin hana taseumayang, makin brok jahat peurangui geutanyoe. Karena sembahyang nyan adalah benteng untuk tidak dilewati oleh kekuatan syaitan. Nyang ka treb that tatinggai seumayang, baik inong dan agam, ataupun taseumayang na-na meutan, nyoe ka trok watée, syedara meutuwah. Bék lé neupeutheun ide, bék lé neupeutheun malée. Meunyoe memang hana neutu'oh, meunyoe memang hana muphom, cit dan muphom. Pakon keujadian lagée nyoe meunyoe tatanyong? Teukeudi tatanyong, "Kenapa bisa terjadi begini?" Maka jawabannya ka lheueh geujaweueb lé Rasulullah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Karena kita bodoh dengan ilmu agama. Han tatem jak beuet, han tajok aneuk teuh bak beuet. Bahkan geutanyoe taanggap, meunyoe jak jak u dayah nyan, jak u pesantren nyan merupakan hal yang salah dengan keadaan dunia nyang na bak uroe nyoe. Peue teuma taharab meunyoe tajak beuet nyan, putra na tawoe bak beuet. Hai syedara meutuwah, karena ideologi geutanyoe ka tertukar dengan ideologi Iblih, karena pikiran geutanyoe ka tertukar dengan pikiran nafsu, akhirnya kitalah yang merasakan kehancuran itu. Oleh karenanya, Allah Taala neupeugah, Janganlah engkau mengkhianati apa yang telah engkau berjanji denganku, wahai manusia. Semoga dengan berkat rahmat Allah, semoga dengan syafaat, berkat syafaat Nabi Muhammad, Allah Ta'ala akan neubri kasih sayang kepada geutanyoe nyang sempurna, sehingga geutanyoe hana geubiarkan lé Allah berada dalam kelalaian dan kebodohan untuk selama-lamanya. Hentikan kesalahan. Meunyo jeuet lôn peugah bak droeneuh mandum, bék rugoe lôn jak. Tanyoe mandum na salah. Pakon teujadi salah lagée nyoe? Tufirruna anil ulama. Sayati umat, sayati alal ummati zamanun yafirruna anil ulama, kata Allah. Akan teujadi di kalangan umat lôn singoh. Meunyo gata uroe nyoe hai sahabat, tajak seutôt lôn tamita iéleumé, umat lôn bak akhé dunia singoh, watée dunia ka keuneuk reuloh, keukuatan syaitan sudah begitu kuat, akhirnya umat lôn teupisah lom lagée keujadian hana soe didik jameun bak masa-masa gohlom trok lôn keunoe dalam dunia. Dan nyoe juga kata Rasulullah, "Yatbi'una man min khalfihim," umat lôn bak akhé dunia akan diikuti orang-orang yang lebih duluan hidup daripada mereka. Para sahabat bertanya, "Man hum, ya Rasulullah?" Soe nyang diikot lé sahabat, lé para umat droeneuh akhé zaman? Siapa yang mereka ikuti? Siapa yang mereka teladani? Adakah mereka tidak akan menteladani dirimu, ya Rasulullah? Peue umat droeneuh bak akhé donya han ipatéh droe, han ipatéh droeneuh lé? Geujaweueb lé Rasulullah, "Na nyang patéh, na nyang hana, tapi ramé nyang hana." Pakon sampai keujadian nyan, ya Rasulullah? Karena mereka hubbud dunya wa karahiyyatul maut. Mereka terlalu cinta terhadap dunia sehingga mereka melupakan kematian yang akan terjadi bagi mereka. Akhirnya, pengaruh-pengaruh pemikiran kafir, pengaruh pemikiran-pemikiran awak munafik ilop lam até awaknyan, ilop dalam punyueng awaknyan, karena ka sering that ideungoe. Geutanyoe pun hana galak teukeukaya, hana galak meunoe, hana galak meudeh, tetapi óh watée dudoe kana ikeue mata, godaan nyoe terlalu terjadi. Nabi neukheun, "Umat lôn akan diikot awak Yahudi dan Nasrani," teuingat. Kiban makna diikot? Mereka akan hidup seperti mereka. Meunyoe ata Nabi peugah nyan, meunyoe taragukan di ateueh ata nyang beurita nyoe, berarti geutanyoe meragukan kebenaran Rasulullah. Man kadang hat ada nyang geupeugah lé Nabi gohlom trok. Meunyoe tapeugah gohlom trok, berarti geutanyoe ureuëng nyang sudah buta sebenar-benarnya. Kon lé buta até, mata-mata teuka buta. Boh neucingieng udeb uroe nyoe. Lam gampông uroe nyoe, lagée-lagée hi lam kota syedara meutuah. Udeb lam gampông lagée lam kota, peungaroh kota uroe nyoe ka itreun lam gampông. Neutanyong lé sahabat, "Bagaimana cara mereka menerima ajakan Yahudi, ya Rasulullah? Padahal umat droen ladôm hana meurumpok ngon Yahudi." Hai lagée geutanyoe ka hana meurumpok ngon Yahudi. Pane na ijak awak Israel keunoe salah sidroe meuteumpat dah. Tetapi ada ini, ada media, na TV, na radio, dan na parabola, dan na media-media yang lain yang selalu kita perbanding-bandingkan antara Islam dan kafir. Bagi geutanyoe nyang tinggai dalam gampông, geutanyoe jiôh deungon bimbingan agama, geutanyoe meurasa teupeungaroh. Ramé ureuëng uroe nyoe, watée tayue seumayang ikheun bak geutanyoe, "Bék neuurôh lôn droe, neuurôh droe." Inoe salah sidroe nam na. Nyang bék neujaweueb hana, na aju. Aku peugah peue laén lom. Na ka, na peue hana? Dum. Pane jih jinieb tok na meunan. Ada inoe kan na cit. Aneuk-aneuk muda jiôh deungon balai peungajian, nyang teupeugah khanduri mulod awai jih peugah peudiyong. Nyang bék nyang geutayue beuet nyang paih pak tatrok. Nyoe hai sembren teuh. Malam nyoe peugét mulod geukhém Rasulullah, malam singoh ka ipumoe Nabi sithon ipeuklik Rasulullah. Nabi neukalon umat geuh begitu rendahnya cara pikirmu, pola pikirmu. Begitu rendahnya perjuangan Rasulullah di matamu, sehingga engkau ridha shibran fa shibrin. Kalian mengikuti orang yang telah melawan Rasulullah sedikit demi sedikit. Sijengkai demi sijengkai, umat Nabi Muhammad terjebak dengan permainan kafir. Uroe nyoe ramé ureuëng teungku meurasa hana aman deungon aturan Islam. Bukti jih, pakon iteubiet lagu chip, meunyo teukeudi hana soe kheun-kheun keu ureuëng peugah chip hareuem, hana iteubiet lagu chip nyan. Karena kana awak kheun keu MPU, karena kana awak kheun keu ureuëng peugah huköm meu'en chip, akhirnya iteubietlah nazam. Dan nyan keujadian, nyan di awak nyang karang lagu ka lheueh ieu putra-putra keujadian, ituléh treuk, ikheun treuk. Biasa teungku dang-dang buka rapat lé nyoe meunasah, keuchik geulakée chip bak Teungku Imum. Ban Teungku na tinggai chip nam biu. Na tinggai chip nam saboh bit dah keunoe lé. Teungoh tapike lom. Meunyo lewat program nyoe, tabloe chip dua teuh. Teungku Imum dah geulakée meulintée. Nyang keu meunan-meunan udeb, oh. Udeb lawét nyoe karu di inong ngon ureueng agam, na yah geupoh aneuk, kareuna malam ka lheueh geukeubah chip, teungoh beungoh ka ipeuhabéh lé aneuk. I aneuk geuh pih ka jeuet i. Le that masalah. Maka beuna kui program gob uroe nyoe 1000% jalan. Apalagi dengan efek pandemi yang terjadi lawét nyoe. Sikula hana normal. Aneuk miet uroe nyoe hana jeulaih pendidikan. Meubuleuen-buleuen aneuk miet éh rumoh. Bahkan dipeuwajéb meurunoe beuna HP. Adak gasien-gasien, ureueng gasien jak mutang HP, jak bloe HP. Aneuk sabab belajar online. Wajéb na pulsa, wajéb na paket. Walaupun disedia paket nyan lé pemerintah, meunyo teukeudi keu aneuk geutanyoe pajan rumpok meurunoe belajar online, lalée phon ilée ngon nonton Tom and Jerry ataupun Upin Ipin. Beulaku umui. Óh lheueh nyan tigan-tigan, tigan-tigan. Uroe nyoe kelalaian nyan membludak. I kaphé peugét program nyoe kesempatan. Kesempatan besar. Mereka telah memporak-porandakan akal pikiran yang sehat bak manusia. Akhirnya mereka memasukkan program-program yang salah dalam api-api aneuk geutanyoe. Ureueng keuneuk jak beurangkaho uroe nyoe hana bebas. Adakah itu bukan kesalahan? Salah. Meunyo salah bagi hana rencana piôh. Meunyo meunurot lôn, tan ka jeuet tapiôh, boh buet tapeumeunang kaphé di uroe teuntu. Hana cerita kaphé nyoe dimusyawarah ngon geutanyoe, hana barang. Tiada, tiada cerita mereka itu akan damai dengan orang Islam. Beungéh that kaphé keu ureueng Islam, karena jih pernah geupeulamiet lé nèk geutanyoe. Uroe nyoe dibalah. Walaupun hana diangkat geutanyoe jeuet keu lamiet, tetapi geutanyoe uroe nyoe jeuet keu budak daripada permainan jih. Péng-péng geutanyoe, iyue bloe HP, ka ipeugét barang lé jih, tabloe lé geutanyoe, dudoe lheueh tabloe hana teupeu na. Ipeubloe program, ata jih, iji cok péng. Ipeugét judi, boh pane meunang teungku ureueng maén. Hana mungken meunang ureueng maén, nyan lagèe ureueng keumawe bak binéh krueng tadi. Teungoh maghrib sidroe ikah tan. Rab ikah. Rab. Lheueh seumayang maghrib, geu biasa ju. Jamok meutamah le. Ikah eungkôt galak. Ka geuneuk awoe ureueng keumawe, ka geuneuk lipat tangsi. Ka ibeuet Isya. Kana harapan lom. Iya tadi deungon tiga truk, tuboh won. Ilheueh lé jamok ikab hana. Teukeudi na ikab, na eungkôt hanjeuet tapajoh, meuruwa. Hai syedara meutuwah, nyan tanyoe ka dipeungeut lé nyoe. Maka bak malam nyoe, tolong, kalau bisa, yang namanya kesalahan geutanyoe, tanyoe nyang tu'oh. Bertobatlah, bèk lé tapeubuet salah. Paleng kureueng lôn malam nyoe ka lheueh lôn peugah. Sebenarnya, meunyoe leulah, cukup leulah. Bahkan ka lôn teumiki bunoe keu lôn kantô, tho lé ujak that keunoe. Ho-ho nyang lôn telepon, gurèe-gurèe berhalangan. Pakon lôn keuneuk istirahat, kon hana lôn tem jak bak droe, karena leulah. Kon teupaksa, hana cerita dan hana lôn kheun teupaksa lôn jak. Takot, meunyoe lôn peugah teupaksa, nyan droeneuh rugoe, lôn meutamah rugoe bak droe. Meutamah-tamah rugoe. Teutapi meunyoe duek noe jrat, lheueh tapeugah meuseu hana perubahan, lôn meusumpah, ha, tham nyoe nong dang keu siribèe macam na alasan bak lôn. Han kujak lé. Arah payah peuneumé bak jalan nyan nan duek. Nya, nyang bak jalan lagak, nyang bak jalan tol, ha. Jalan tol awak nyoe, kon tol tanyoe, tol awak nyoe. Lôn tanyong bak supir, jiôh mantong karab Abiya. Etna jiôh waboh tekongan treuk. Memang nyoe pane na tekongan watèe, uya uneun lah tekongan. Hana habéh-habéh bileueng lé droe kusa. Nyoe ka dua hana trok lah, waboh treuk. Nyan perjuangan. Peujuangan. Geutanyoe pula bacut. Meunyoe lagée acara geutanyoe nyoe bacut, meunyoe bak masa Rasulullah beurjih teuh geupeugét acara lagée nyoe, neupeugét dakwah lé Nabi, neupeugét dakwah lé para sahabat. Nyan trok musoh irhom, ipanah, ipusu, ipeugét beurangkapeue di surat-surat bak geutanyoe na siana. Geutanyoe óh watée taneupeugét acara pengajian, na kueh, na ié, ka mudah karena na rahmat Allah. Tetapi bayangkan bak masa-masa ureuëng awai. Nyang lôn peugah peue? Kita sebenarnya selalu dalam nikmat Allah, selalu dalam rahmat Allah. Tapi sayang, rahmat nyan geutanyoe kotori dengan kemaksiatan kepada Allah. Itu juga dosa. Kemudian, selawat dan saleuem tameudoa bak Allah beuneulimpah lé Allah Taala berlipat ganda kepada Baginda Muhammad dan kepada para al dan sahabat dan kepada para alim ulama, beuneubri lé Allah Taala kesehatan, kemudahan, beuneubantu lé Allah Taala dalam setiap permasalahan, supaya gurée-gurée geutanyoe mudah bak neusampaikan nyang ka lheueh neupeusan lé Rasulillah. Maka nibak malam nyoe, lôn ingin mengucapkan satu kalimat kepada ureuëng droeneuh. Nyang kalimat nyan sebenarnya nyang awal kali mengucapkan adalah salah seorang sahabat daripada Rasulullah, Abu Sa'id Al-Khudri. Beliau watée meureumpok-meureumpok ngon ureuëng jak beuet, ngon ureuëng-ureuëng jak lakée meurunoe iéleumé agama, watée trok ureuëng u rumoh gobnyan, ureuëng jak teumanyong teuntang aturan-aturan nyang ada dalam Al-Quran. Neusambot dengan senyuman, beliau mengucapkan, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Maka nibak malam nyoe, geutanyoe mandum juga mengucapkan sesama geutanyoe, "Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai para hamba Allah, baik nyang agam ataupun nyang inong, baik nyang muda ataupun nyang tuha, baik nyang agam ataupun nyang dara. Maka nibak malam nyoe geutanyoe wajar taucapkan selamat kepada rekan-rekan geutanyoe nyang ka tameusapat keunoe. Peue takheun? Bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah. Kita datang kemari karena ada wasiat Rasulillah. Peue wasiat Nabi? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu agama mulai ayunan sampai liang lahat. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu fardhu ain, belajar ilmu fardhu ain sampai bisa, maka itu perintah Allah, perintah Nabi kepada orang yang beriman, kepada orang yang muslim dari laki-laki dan orang muslim daripada kalangan perempuan. Ini adalah perintah. Keupeue tajak beuet? Ngat jeuet lagée geuyue lé Allah. Peue teuma nyang geuyue lé Allah? Asyhidu. Naik saksi olehmu. La ilaha illallah. Tiada Tuhan kecuali Allah. Maka dalam Al-Quran Allah Taala neukheun keu ureuëng-ureuëng nyang jak beuet, nyang keujeuet bék rhot seumangat. Bék tapike tanyoe watée tajak ék-ék beuet majlis taklim ataupun tajak jok aneuëk teuh dayah, tanyoe jeuet keu ureuëng bangai. Jeuet kepada manusia yang kalah bersaing dengan orang lain. Tidak. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, nyang sayang geutanyoe ragu turoe nyoe deungon ata nyang geupeugah lé Allah. Boh meunyoe han tapatéh bahasa Al-Quran, soe taneuk patéh uroe nyoe syaram dua. Tanyoe tapeugah beriman dengan Allah, tapi watée Allah Taala neubri gambaran, geutanyoe meragukan dengan berita nyang ka lheueh geupeugah lé Allah. Kita lebih percaya nyang dipeugah lé manusia nyang jih nyan musoh Allah. Soe lé geutanyoe nyang beutôi? Nyang beutôi nyoe geutanyoe nyang trok keunoe malam nyoe soe? Peue ureuëng patéh Allah ataupun ureuëng peugah-peugah na Allah? Meunyoe ureuëng nyang patéh Allah, maka kita tidak akan pernah menganggap ini masalah. Peue neupeugah lé Allah? Meunyoe memang tanyoe hana yakin, dan hana tadeungoe, tayakin mantong keu Rasulullah. Man peue sit tajak kheun sabe-sabe lam seumayang, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn meuiman Nabi Muhammad nyan Rasul Allah. Kiban nyang geukheun meuiman? Tasdik bima jaa bihi Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tayakini dengan keyakinan geutanyoe. Iman adalah keyakinan. Man Islam nyan beudra. Islam adalah perbuatan baik zahir dan batin. Yang dari perbuatan geutanyoe tidak nampak kita melawan Allah, Rabb yang telah menciptakan kita dan isi dunia semuanya. Peue neukheun lé Allah? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Taduek lam donya nyoe geutanyoe baru aman beutapatéh lagée kheun Allah. Donya Allah Taala kiban talawan lé geutanyoe. Peraturan na peraturan Allah, kiban tiep peugét peraturan geutanyoe teungku na ka jeuet papa royang rayo atau uroe-uroe malam phang pho teuh. Pakon ék sampai phang pho? Karena Allah Taala ka lheueh geupeugah juga dalam Al-Quran. Meunyoe hana tajak beuet, hana imat nyoe bak pikeran teuh, meunyoe hana seuréng tajak deungoe-deungoe beuet, hai tem jeuet teuh. Meuseuréng tadeungoe teungku hai tapeubuet, peulom hana tadeungoe sama sekali. Meujeuet teuh tan. Nyang geukheun jeuet ék tapeubuet, nyan nyang geukheun jeuet. Karena lagée geupeugah lom dalam Al-Quran di Allah Taala, "Inna sholata lakabiratun." Seumbahyang nyan raya, tadi tapeubuet. Geuhon badan, ceukang gaki. Beutôi-beutôi meulaya tanyoe di seumayang. Kenapa? Kenapa begitu berat? Karena nyang peubuet seumayang kon jaroe. Nyang peubuet seumayang kon gaki. Nyang peubuet seumayang kon badan. Karena yang melakukan salat itu adalah hati. Artinya bergerak daripada hatimu untuk melakukan salat. Allah Taala neukheun, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa." Tiada Tuhan kecuali Allah. Nyang peugah nyan soe? Allah. Syahidallah, Allah naik saksi tiada Tuhan kecualinya, dirinya Allah. Allah sendiri mengakui dirinya Tuhan. Sigohlom Allah Taala ciptakan semuanya. Dudoe ka na malaikat, wal malaikatu, malaikat juga geuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah." Oleh nyan na dalam kalangan-kalangan nyang laén, na makhluk laén nyang geupeuna lé Allah Taala dalam dunia nyoe nyang neupeugah manusia. Tidak semua manusia mengakui Allah sebagai Tuhan. Walaupun hari ini banyak manusia pura-pura dia beriman kepada Allah. Bak babah peugah droe Islam. Bak babah peugah droe hamba Allah. Tapi buet jih meuilanya nyang geuyue lé Rasulullah. Peugah meuiman seumayang tan, peugah Islam ngon beuet tan, toe sapu tan. Islam droe jih. Allah Taala ka lheueh neukheun, "Wa ulul ilmi qaiman bil qis." Yang percaya aku ini Tuhan adalah manusia pilihan yang aku pilihkan. Dia itu tidak semuanya, hanya kalangan-kalangan terpilih. Siapa mereka? "Wa ulul ilmi qaiman bil qis." Orang yang aku berikan pemahaman melalui ilmu agama tentang diriku ini sebagai Tuhan. Artinya Allah Taala geubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Tajak beuet meusigoe teungku. Tabeuet i meulasah, gurée-gurée nyan. Itanyoe nyan gurée, ureuëng laén nyan gurée. Itanyoe nyan kitab, ureuëng laén nyan kitab. Tapi watée tawoe beuet, hana saban peundapat geutanyoe. Kenapa? Karena yang memilih untuk sama itu bukan pribadi geutanyoe, tapi Allah. Gurée geutanyoe geusurah saban, hana geupeubeda keu ureuëng nyoe ngon keu ureuëng jih, teutap sama geupeugah. Tetapi Allah ka lheueh neupeugah, "Yang menjadi manusia pilihan, orang itulah yang aku berikan ilmu." Ilmu nyang pakriban? Kan ilmu nyang lheueh tadeungoe jeuet tapeugah. Tapi ilmu nyang pakri cit, meunyoe lheueh deungoe jeuet peugah ramé ureuëng. Nyang gét lheueh na ilmu, kita lebih tahu siapa Allah. Nyang geukheun deungon ilmu nyang bermanfaat adalah ilmu, setelah engkau dapati ilmu itu, kamu akan lebih mengenal siapa dirimu dan bagaimana perintah Allah yang ada kepadamu. Han tatem jak beuet, hana taturi aturan. Watée hana taturi aturan Allah Taala, meuancam geutanyoe. Geuancam tanyoe dalam Al-Quran, nyang keujeuet bék tanyong-tanyong buet gob. Bék peudaleh po nyoe, bék peudaleh po jih. Bék peudaleh ureuëng nyoe, bék peudaleh ureuëng jih. Memang dunia ini hari ini kejam. Dunia ini seolah-olah tidak ada lagi bersahabat. Aturan-aturan yang ada uroe nyoe jauh dengan harapan geutanyoe. Geutanyoe manusia selalu dalam keadaan kecewa, apalagi kita orang yang lemah. Rakyat jelata selalu saja jadi mangsa daripada manusia-manusia yang haus dengan apa yang ada dalam jiwanya. Cukup bahaya ureuëng uroe nyoe. Yang korban adalah orang yang tak paham dengan semuanya. Korban tanyoe tabi-tabi. Nyan bék peudaleh gob beuh. Jangan engkau salahkan si A. Jangan engkau salahkan si B. Jangan engkau salahkan si C. Nyang lôn keuneuk peugah, bék neujak peudaleh keuchik, bék neupeudaleh teungku imum, bék neupeudaleh tuha peuet, bék neupeudaleh tuha lapan. Pakon bék salah? Karena santeut salah saboh umpang sapo. Peue gob tok salah? Salah teungku imum hana geuazan, salah geutanyoe raya sit pakon hana tapeuék ié lam kulah. Oh, geuazan-azan teungku imum teupat tui seumayang that. Artinya na salah, bèk neuk peusalah camat. Jangan salahkan Kapolsek, jangan salahkan Danramil, jangan salahkan siapa pun. Kenapa bèk salah, bèk tapeusalah? Kalau kamu berani, tolong salahkan Allah. Ci dong ramé-ramé bak lapangan, ci peugah, "Droen ka salah, ya Allah." Itak neugila teuk Tuhan. Keupeue tapeudaleh ureueng nyoe, peudaleh ureueng jih? Nyoe bala teungoh geujok lé Allah. Di mana-mana kita hari ini, kon geutanyoe mantong saban teuk. Allah Taala ka lheueh neupeugah, berulang kali Allah Taala ingatkan dalam Al-Quran. Kenapa kita tak paham? Wahai para pemuda, sadarilah! Lam kieng awak kah na calon umat Nabi Muhammad, bèk kapeukuto deungon darah hareuem. Bèk kapajoh putra nyang galak droe keuh. Kah memang han katem seumayang, tapi meunyoe droe geubri jodoh lé Allah, paki meunyoe lahé keuturonan, aneuk nyan teungoh akan diikot lagèe droe keuh. Kita akan bertanggung jawab dengan Allah pada hari kiamat. Mandum geutanyoe na masalah, wahai para gadis remaja. Jangan engkau tanam amarah Allah di dalam darahmu. Karena dalam rahim droeneuh hai ureueng inong akan diéh umat Nabi Muhammad pada masa yang akan datang. Tak ditakuti, anak itu akan selalu akan bermasalah dengan ulah yang geutanyoe lakukan. Maka nyang beutôi uroe nyoe peubeutôi-beutôi droe. Kiban cara tapeubeutôi, maséng-maséng geutanyoe mengakui salah. Inilah yang dikatakan dengan taubat. Teruslah bertobat kalau memang kita salah. Lakée meu'ah bak Allah, lagée geupeugah lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wala rufi'al bala illa bi taubatin." Hana teujadi malapetaka dalam dunia lagée geutanyoe rasakan uroe nyoe, keucuali memang desya geutanyoe sudah teulalu banyak. Desya geutanyoe ka peunoh donya, desya geutanyoe ka di mana-mana. Akhirnya desya itu berubah menjadi hal yang meresahkan jiwa geutanyoe. Karena meunyoe desya ka teulalu banyak, nyan teuancam peue-peue nyang na. Kiban cara ngat gadôh bala nyoe mudah that. Kiban cara mudah. Ka lheueh neupeugah lé Saidina Ali watée ureuëng tanyong bak Saidina Ali, "Man kiban cara nyoe, wahai khalifah? Geutanyoe memang ka salah, kamoe nyoe le desya, kiban cara?" Neukheun lé Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bi taubatin." Bala nyoe han gadôh, cobaan nyoe han gadôh, keutakutan nyang tanyoe rasukan, nyang tanyoe rasakan han gadôh. Hal-hal yang berbaur dengan hal lagée nyoe. Tanyoe uroe nyoe han teupeugah. Dumpeue salah. Uroe nyoe meuwarna bajée salah-salah tasôk masalah. Meudan meulumpoe hanjeuet lé. Na trok beurita keunoe daerah nyoe. Nah. Ka trok. Nyoe hanjeuet lé meulumpoe barang gahoe, cuba bèk na peugah droeneuh wèe-wèe ni lé bu teungoh beungèh drop nyoe. Teukeudi meunyoe meulumpoe, lumpoe keudroe peugah bak droe jih. Hanjeuet peugah, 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 idrop teuh. Ilapor lé nyoe. Asai na laporan teutap jak cok untuk ipeubeutôi laporan. Lumpoe hanjeuet, ulôn biet-biet. Nyang gèt meunoe, talumpoe, droe kupeuklam ka meuninggai, nyan tangai droe. Meuti nyan ka biet-biet, ka biet-biet keuneuk meuninggai. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Peue na pernah neubaca ayat nyan droeneuh? Teuneubeuet-beuet Quran, na trok ka bak ayat nyan. Nyan haba Allah, kalamullah. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari, a'rad. Peue makna a'rad? Berpaling. Kiban makna berpaling? Kita secara sengaja memutarbalikkan fakta nyang ka lheueh geuatô lé Allah. Nyoe geukheun dalam bahasa Arab a'rad. Taputa putéh. A tapeugét keu B, B tapeugét keu C. Ata dasar droe A, tapi taputa lé geutanyoe beujeuet keu peue laén. Ata haleue tapeugét beuhareuem, ata hareuem tapeugét beuhaleue. Antara ngon haleue tapeugét samar-samar. Supaya ngat mudah bak geutanyoe lakukan. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada Allah, artinya lari daripada aturan Allah, Allah neumeujanji, sigohlom geupeujeuet geutanyoe ka awai teujadi aturan. Sigohlom Allah Taala geuhadirkan geutanyoe dalam dunia, Allah telah duluan memutuskan keputusan. Dan nyan hak Allah, geutanyoe bèk tapeugah nyoe, tapeugah jih. Meunyoe na seunang duek lam donya nyoe, patéh lagée aturan Allah. Meunyoe hana seunang geupeugah lé Allah, ka teubiet yue langét lom, ka yue peugét langét bak ma ka saboh. Na kata? Ka meunyoe hana kata, kutamah, nah. Karab, Abiya. Peue nak peugah karab, droen tiep uroe neukheun ata nyan. Itu aku baru tiga, aku kheun malam nyoe ka kata that haba lom. Kon gata cupo, memang lagèe nyan. Hai meunoe neupeugah lé Allah. "Wa man lam yasbir ala balaih, wa man lam yarda ala qadaih, wa man lam yashkur ala nikmatih, falyakhruj min tahta samai." Meunyoe gata han ék tateurimong ata nyang lagèe lôn jok, geupeugah lé Allah, "Falyakhruj min tahta samai." Teubiet gata yup langèt lôn, "Watlub rabba siwaya," ci mita Tuhan nyang kon lôn. Nyang gata geumadé lé Allah kan? Ka teubiet yup langèt lôn, man ho teuneuk jak, keucuali ban lahé teuh baroe jih teuka taturi ureueng, geukheun lé ma teuh. Ya, meunyoe han ék taseumayang, bèk kaduek inoe sarah sidroe, kaduek sarah singèt. Pakon keunan taduek, nyan ata geukeubah langèt sagoe nyan, nyan ata busyik geutanyoe. Meunyoe duek lam donya Allah Taala, hanjeuet meunan. Hanjeuet teunang-teunang geutanyoe. Ureueng inong geuyue tôb aurat, itanyoe han teutem. I ureueng agam geuyue peutimang keuluwarga, itanyoe lagèe hawa-hawa droe teuh. Aneuk tan peundidikan di peurumoh itanyoe lagèe haba nyan, bahkan dang-dang teungeut. Nyang inong upat ma tuan, lé agam upat abu tuan. Tiga-tiga mupan han dua geuh. Peusalah ureueng nyoe, peusalah ureueng jih, lang-lang teungeut geutanyoe tapeubuet desya. Neupeugah lé Allah, "Meunyoe droe keuh ka plueng bak aturan lôn, ho ka neuplueng," geupeugah lé Allah, "Kuseutôb droe keuh deungon keuhancuran. Ke mana pun engkau, di mana pun kamu berada, kamu akan selalu celaka," neupeugah lé Allah. Peue makna celaka? Nyan na dalam Al-Quran di. Ha? Nyan mi tapeugah haba, tapeugah haba malam nyoe meunoe ju, ngon ayat. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ah, watèe gata manusia tapeubuet maksiat terlalu besar, hana rencana taubat. Lôn cabut kesenangan dalam jiwa gata sehingga hatta dhaqat bima rahibat." Kesenangan nyang na dalam jiwa geucabut lé Allah. Nyoe udép geutanyoe lagèe nyoe leubeh bak udép darurat militer. Leubeh bahaya nyoe, meunyo até darurat militer uroe nyan, na bak-bak takongan tertentu ka tateupat inan iduek teuntra. Corona na ipeugah-peugah teuntra hidong tahun tajak-jak. Idroe hana kok patéh habéh corona, neupatéh, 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 hana patéh nyoe urusan droeneuh. Tapi nyan makhluk Allah. Mana corona nyan? Hai peugah na. Nyan hana ipeugah, banyak teupeue di mana. Baroesa tateupeue na corona kana ka ipeugah. Man kadang ipeungeut teuh. Meunyoe teukeudi ka ipeungeut, nyan hak jih. Tetapi hana ijak peugah na corona, meunyoe memang hana geuputusan, hana geuputusan Allah, Allah Taala hana geuteukeudi untuk peugah corona. Nyan ka sama lagèe ureueng peugah maob. Na maob mah. Na cupo maob. Nang tahu. Na maob boh na. Ho. Meunyoe teukeudi tapeugah na, pakon si iya teukeudi peugah jameun. Ilôn teuingat lôn di manyak-manyak lôn beuet Quran rumoh miné. Poh 9 lheueh seumayang Isya ka lheueh beuet Quran. Ka geuyue éh, panyöt gohlom tapeuleuet. Nyan hana geupeugah panyang-panyang that lé ureueng jameun. Ahem, geupeugah miyueb. Bèk ka éh. Hana kuteupeue tamirah mata ipat, sang maob ka ijak. Nyan tika bak jamok, han tajép poh jamok, talimbot laju panyöt leueng keudroe. Nyan ban yo teuh keu maob meutuwah nyan. Kiban hi lé maob nyan, nyang ka lagèe ureueng peugah. Hai laén pih hana teudeungoe. Pane teudeungoe teuma maob ta-eu dah. Meunan ti peugah lé nyoe na corona, kiban hi corona, nyang ka lagèe awak peugah. Kiban lagèe awak peugah, ureueng nyang muphom deungon masalahnya, dia itu makhluk yang ditakuti. Dum hana deuh teungku yo teuh, meunyoe geupeudeuh lé Allah Taala paki. Mana teuma binatang nyan, makhluk nyan? Lam kitab geukheun jih nyan wabah ataupun taun. Taun. Lagèe na geuboh na inék tanyoe jameun, na taun nyoe, na taun jih tu. Kana ureueng jameun keunong peunyakét. Ha, teuka mutah cirit nyan, nyan geupeugah peunyakét taun. Memang peunyakét taun nyan bakteri. Lagèe ureueng mutah cirit, ha. Mutah hana ipiôh-piôh cirit, hana ipiôh-piôh meuninggai ureueng. Nyan karena bakteri yang begitu ganas geukheun taun. Dalam kitab nyan geukheun taun ataupun wabah. Lagèe keunong peunyakét cacar sampai meuninggai ureueng jameun baroe jih. Itimoh peunyakét lagèe purèe. Itimoh tumuet an lhok-lhok asoe sampai cukok jaroe-jaroe, geukeuna tangieng ureueng tuha cat-cat jaroe sampai awèk. Nyan karena hana ubat baroe jih. Ka baroe jih na tangieng. Man Allah Taala neupeugah, "Ma'isyatan dhankan," meunyoe droe keuh ka plueng bak lôn, "ma'isyatan dhankan, fa inna lahu ma'isyatan dhankan," udép droe keuh akan seungsara. Kiban makna seungsara? Nyoe keuh lagèe nyoe, dumpeue seungsara. Masalah tan, sapeue tan, tapi tanyoe susah. Prang hana, sapeue hana, geulanteue hana itreun, angén hana ijak. Tapi tanyoe hana teunang. Ini geukheun ma'isyatan dhankan. Hidupmu selalu berkeluh kesah. Watèe taduek bak keudè kupi, tatarék nafah panyang-panyang. Lé ureueng inong na susah droe, lé ureueng agam na susah droe, lé aneuk miet na susah droe, lé ureueng tuha na susah droe. Pokoknya lé geutanyoe sabe-sabe tapeugah susah. Kenapa kamu susah? Karena kamu lari daripada aturan Allah. Maka, nyoe keuh nyoe peunteng tapeugét maulid. Adakah peunteng geutanyoe memperingati Maulid Rasul? Peunteng. Keupeue tapeugét maulid? Ngat na acara lagèe malam nyoe. Meunyoe teukeudi hana tapeugét maulid, hana tateu'oh judul peusapat ureueng. Sebenarnya memperingati Maulid Rasul itu untuk menguatkan kekuatan. Até tangieng ka jareueng-jareueng geutanyoe lam gampông. Lam gampông ka maséng-maséng. Artinya na masalah-masalah nyang hana lé dalam musyawarat. Maka geutanyoe geuyue peuna keugiatan, geuyue peugét hal lagèe geupeurintah lé Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu," jangan saling menyalahkan, karena kafir akan terlalu aman. Meunyoe geutanyoe gadoh tameudawa sabe keudroe-droe, lé ureueng jéh geupeugah hana beutôi jéh, lé ureueng jéh geupeugah hana beutôi jéh, lahé keulompok di mana-mana. Lé ureueng ka geuduek rapat ka meukotak-kotak, lheueh rapat na rapat lom. Artinya lahir orang-orang yang tak setuju dengan pendapat orang banyak. Masalah geutanyoe hana setuju dengan rapat nyan hak geutanyoe. Tetapi ketahuilah, di mana-mana daerah ada pimpinan, di mana-mana daerah ada orang yang memberikan arahan. Meunyoe memang hana cocok geutanyoe dengan pendapat ureueng ramé, lebih baik diam, maka tunggu saja perubahan itu akan datang. Tapeugah tetap tapeugah, nyang geutham geutanyoe han geubi meupaké. Bèk tameupeusalah-peusalah sabe keudroe-droe teuh. Dan 'oh watèe geutanyoe nyang pimpin rapat, meunyoe na masyarakat nyang salah geujok peundapat, bèk tajak dam ureueng buyok salah peundapat. Meunyoe memang program nyan geuteuntang lé ureueng ramé-ramé, tanyong ata nyan kiban nyang göt, ataupun bri peumahaman bak ureueng sampai dia paham. Nyang bèk lé geutanyoe gadoh tapeudaleh ureueng nyoe, tapeudaleh ureueng jéh. Nyang meunang soe? Ureueng nyang ingin menghancurkan kehidupan geutanyoe. Soe jih nyan? Kafé. Allah neupeugah, "Ma'isyatan dhankan." Meunyoe hana kapatéh lôn, lôn balek keuputusan geupeugah lé Allah, "Akan Aku ubah kehidupanmu menjadi kehidupan yang hancur sehancur-hancurnya." Dan ka lheueh na juga dalam Al-Quran tentang masalah nyoe. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Kana ayat nyan. Ka lheueh na dalam Al-Quran, semuanya lengkap. Tetapi kita manusia tak paham. Geutanyoe bahkan hana ingin tahu. Bahkan kita tidak mau tahu. Andai kata ada orang yang tahu dengan masalah itu, kita menyalahkan orang itu ramai-ramai. Supaya ngat bèk geupeugah lé keubeunaran. Peue teuma nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, wahai syedara meutuah? Maka oleh karenanya, kita pada malam hari ini patut berterima kasih kepada mandum semua pihak nyang ka neudukong acara nyoe nibak malam nyoe. Dakwah, dasar dakwah karena dasar Islam untuk hadir ke dunia nyoe rahmatan lil alamin. Kiban cara na Islam? Dengan na dakwah. Kiban cara na iman? Karena na dakwah tauhid nyang geumé lé Rasulullah. Peue makna dakwah? Ud'u, mengajak orang-orang yang ada di kelilingmu untuk menyembah Allah, untuk menerima keputusan Allah, untuk menerima keputusan Rasulullah. Man geutanyoe nyoe peue tajak dakwah balek? Kon, tapeuingat ata nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Inilah pentingnya maulidan. Peureulèe tapeugét beuet lam meulasah, ngat na ureueng ikot, ngat na ureueng deungoe peue teuma nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah bak sahabat. Karena agama nyoe adalah agama Allah. Dasar agama Allah na bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe taturi Allah. Meunyoe geutanyoe hana taturi Allah, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah paham dengan apa yang telah neuarahkan oleh Allah. Hana mungkin tatu'oh. Padahai keunyataan uroe nyoe, tanyoe reuloh tanyoe uroe nyoe nan teuka gara-gara hana saling lé meupeugah-peugah. Padahai Allah Taala sabe geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a," bèk kameudawa, hai hamba Lôn. Pat nyang hana timang kapeutimang, nyang hana meu'oh katanyong bak Lôn. Kiban cara tatanyong, tameudoa ramé-ramé, "Ya Allah Taala, neubi keubeunaran." Kana doa bak geutanyoe, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Ya Allah, meunyoe beutôi neupeulahé beubeutôi, beuneupeubeue kamoe untuk meuteurimong nyang beutôi. Meunyoe memang nyan salah, neupeulahé salah, Nabi, ya Allah, kamoe beu-e meukeubah. Nyang ka lheueh na dalam doa. Keujadian nyang teujadi lawét nyoe tanyoe hana teupat meungadu. Kenapa bisa begini? Karena kita juga salah. Man meunyo ka salah kiban cara tapeubeutôi. Hana deuh jalan keuluar nyoe uroe nyoe ka hana deuh bukan? Kiban cara geutanyoe uroe nyoe beuaman lom lagée that bék susah teubrat-brat that lagée lawét nyoe. Ha, meunyo hana tho tukang peuglah masalah nyoe kan? Meunyo hana tho peuglah, tayue peuglah bak Allah. Kiban cara tayue peuglah bak Allah? Bék tinggai seumayang, taubat di ateueh keusalahan, peubeutôi putra nyang salah beureukat, ramé-ramé tameubeutôi-peubeutôi, nyang muda-muda beudeukat deungon agama, nyang dara-dara beupaham agama, mandum tanyoe beusayang keu agama Allah. Kiban cara tasayang keu agama Allah Taala, jangan biarkan geutanyoe menjadi pengkhianat agama. Kiban cara bék jeuet keu pengkhianat agama, sayangilah para yatim, belalah fakir miskin. Memang tanyoe ureuëng gasien mandum, gasien meunyo sidroe teuh. Meunyo ramé-ramé peue pasai gasien ku. Meukiban cara kaya teuma ramé-ramé, hai kalon bunoe na kudeungoe tageupeugah lé gurée na. Hana geubayang lé gobnyan teujadi hal lagée uroe nyoe. Deungon suasana pandemi lagée nyoe. Alhamdulillah di gampông tanyoe maulid bunoe leumo tasie, padahai ekonomi teungoh hana. Meunyo sidroe tanyoe hai tabloe, meunyo ka ramé-ramé peue hai. Lé nek tanyoe jameun kapai geubloe lheueh prang, 350 trang, 350 thon geumuprang. Geuprang ngon Belanda, geuprang ngon Jepang, óh lheueh nyan watée lheueh prang ngon Jepang mantong leumbam rhueng di drom di Jepang. Geudeungoe Soekarno nyan jak keunoe Aceh han geureumpok lé peusapa péng geujak bloe peusawat. Lheueh prang geureumpok bloe peusawat. Meunyoe teukeudi mantong na nek uroe nyoe, ureuëng-ureuëng geubloe lagée pasoe leumpah. Alah hana lé. Dumpeue ka lheueh geukeubah lé nek, teuma tanyoe hana tinggai sapeue na keu uroe nyoe. Boh pané na teuma. Tucoe geumudeng-mudeng geutanyoe, peugah haba sikunca tabu hareuta indatu tareumpok peugalah. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng jameun, "Hana meu-óh ta-óh kah. Aneuk manyak umpah umpih, laén gohlom na nyang kana ka kapa abéh." Biet-biet, nyan haba ureuëng awai baroe jih. Nyang na raya haba ubit raya. Peugah haba sikunca tabu bak jambu jaga, hareuta indatu ka reumpok peugalah. Lé nek tanyoe geujak cah uteuen, tapeuék that ka tika rayeuk tanyoe, ka tayue jak ureuëng tapeubloe. Nyang keu nyan cara ngon tanyoe ureuëng. Pakon ék sampai lagée nyan? Allah Taala geucabot karena geutanyoe ka tacabot, ka tacabot aturan droe-droe teuh. Tapi na aturan Allah Taala nyang na bak geutanyoe, maka Allah Taala akan geupinah. Maka dalam hal nyoe, Teungku, tanyoe cuba tapahami. Bék lé tameudawa, bék lé tameupeusalah-peusalah. Kafé nyoe beutôi-beutôi selesai jih kayue program. Beutôi-beutôi jih nyoe hebat dalam berpikir. Keukuatan kafé uroe nyoe karena diubah ekonomi bak jaroe jih. Ujong-ujong tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana meuho jak. Tanyoe uroe nyoe, ya, teuh deungon masalah nyang panyang nyoe. Bak soe tapeugah? Peugah bak Allah. Kiban cara tapeugah? Beuseb syarat lah. Karena geupeugah lé Allah Taala, kiban beuseb syarat. Lagée geupeugah lam Quran, nyoe Quran saja tapeugah meulayeue. Sabab nyang teuka di lôn peugah hana ayat, hana hadis, kok hana patéh ndre. Nyang takeukarang lagée nyan, biyo-biyo tanyoe ka meunoe ka meudéh. Meunyoe teuka di Quran tabaca, nyan Quran nyan hak ramé-ramé. Keu ureuëng nyang beriman, meunyoe awak hana meuiman, hana jana patéh. Ataupun ipeugah sidroe, meunyoe nyan geupeugah patéh, teuma keu kubu, kubu ilée. Nyan pih ka gura lom ku. Neupeugah lé Allah Taala, "Wa idza sa'alaka anni, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Muhammad, neutanyong lé bak gata lé hamba lôn, pat lôn jaweueb lé gata, hai Muhammad, lôn nyoe hana jiôh deungon hamba. Gaséh sayang lôn, keuampunan lôn, rahmat lôn seulalu menyertai hamba. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah, "Muhammad, meunyoe teukeudi memang awaknyan hana teupat peugah, yue peugah bak lôn. Dan bék jak peugah haba bak manusia, manusia nyan deuh jideungoe, meunyoe teukeudi deuh jideungoe lé manusia nyan lôn peudeungoe lôn. Sayalah yang memiliki kekuatan yang sempurna, wahai Muhammad." Neupeugah lé Allah Taala, "Ud'u fad'uni." Berdoalah kalian padaku, meudoa bak Allah, artinya meulakée bak Allah, "Hei Allah." Tapi neupeugah lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Meunyoe gata tameudoa bak lôn, lôn akan lôn jok peue treuk permintaan gata. Nyang jeuet keu pertanyaan, ka lheueh tameudoa tapi hana geujok gohlom lé Allah. Kadang gohlom beutôi syarat, Teungku. Bék ilée tapeugah tameulakée bak Allah Taala geujok meunyoe han seb syarat, tapeugét proposal, nyoe ureuëng droen keu ka carông lagée nyoe. Kana peugét-peugét péng gampông ngon peugét rab nyoe, peugét rab jih, nyan lhée goe tapeuék u kanto camat, gohlom tik, gohlom itekét, peugét. Salah sagoe nyoe, salah sagoe jih, woe gampông beutôi lom, habéh lé péng wardo di péng, mita ju péng majlis utang le ju. Hadi beutôi bak awaknyan sama siat. Sabab nyang teukeudi daweuet pulpen inoe gampông murah, Bu. WB ka lheueh tatuléh 13 ôn keureutah, di awaknyan saboh titék, sigaréh, berarti 17.000. Maka meunurot ureuëng dumnan meuhai, pulpen meuhai. Teuka meunan Teungku donya nyoe. Nyan tapeugah pat, pat-pat nyang na meunan, nyang hana meunan, hana bubu. Tapi teutangieng sang karapan saboh nyan meunan. Teumasok inong bak keudè nyoe. Pokok jih nyan lé peureuté ureuëng nyang keureuja bak punan bak keugiatan gampông, mumang geulheueh. Hana geuteu'oh peulaku bak geulheueh peue geukheun, hana jan kuat peugah lé kacok peugah até. Até hana geupeugah lé, kai peugah meunoe peugah meudeh. Itanyoe ngon manusia na peuraturan, peulom ngon Allah. Putra man peuraturan ngon Allah Taala. "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Meunyoe keuneuk meudoa ngon lôn, keuneuk meulakée bak lôn, ka teurimong ata lôn peugah, geupeugah lé Allah. "Falyastajibu li." Dengarkan, ijabahkan, terimalah nyang peurintah lôn. Nyang teuh peurintah Allah. Nyoe tanyoe tameulakée bak Allah Taala, meunyoe tameulakée bak Allah Taala, patéh peurintah Allah. Teurimong peue nyang geuyue lé Allah. Kiban cara tateurimong, lakukan dengan keikhlasan. Jangan bermalas-malasan. Wal yu'minu bi, dan óh watée tapeubuet beukarena Allah, jangan karena yang lain. Meunyoe geutanyoe ka tatem, teuma tanyoe hai tem beutôi meuhana tabeuet, bibi tu. Wallah, han beutôi buet geutanyoe meunyoe teukeudi hana tabeuet. Meunyoe hana tadeungoe, teutap na salah. Tanyoe takui keudroe teuh. Le that buet geutanyoe salah, karena geutanyoe hana paham deungon masalah. Meunyoe teukeudi tawoe bak haba bunoe, nyoe tanyoe ka taneuk peubeutôi droe, meunyoe hana peubeutôi, meunyoe hana beutôi, nyan peubeutôi meusaboh rumoh. Lakoe peubeutôi ngon Allah, peurumoh peubeutôi ngon Allah, jangan ada pengkhianatan di antara geutanyoe deungon ureuëng laén. Óh lheueh nyan lé ma ngon yah peubeutôi ngon aneuk, artinya arahkan mereka di atas apa yang diperintahkan oleh Allah. Ha, ci meudoa tanyoe ramé-ramé. Nabi jameun ka lheueh geupeugah meudoa, bahkan doa nyoe adalah senjata paling ampuh. Nyoe uroe nyoe corona han talôi lé, ka lheueh mé mantong teng hana itupat timbak, meunyoe bi timbak peureuséh ureuëng timbak jamok ngon basoka. Toh deungon timbak angén. Meunoe, tayue cabot ata nyan bak Allah. Putra tayue cabot corona nyan uroe nyoe kamilanya, kamilanya perasaan teuh. Ho nyang tajak beutapakée nyoe, jeuet meunyoe geutanyoe mantong muda. Meunyoe ureuëng 74 umu, lhée goe geupakée, meuninggai geuh. Nanti nampak geuh. Doi dong geuh. Mungkam-ungkam geuh. Meuti uroe nyoe ka susah. Tayue cabotlah tanyoe bak Allah. Beuseuring tayue tabaca qunut nazilah, "Allahumma ksyif 'anna minal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi." Beuseuring tabaca doa nyan. Óh lheueh nyan beuseuring takheun lagée doa nyang ka lheueh geupeurunoe lé ureuëng-ureuëng jameun. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala. Minat ta'uni wa ghairihi min kulli amrin musykilah. Nyan permintaan umum. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala. Wahai Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, sejahterakan kami daripada segala cobaan. Nyang puta-puta cobaan, nyang jeuet keu resah jiwa geutanyoe, nyang menghancurkan kehidupan geutanyoe, tamohon bak Allah. Nyang teuh teuma, bala nyan, minat ta'uni wa ghairihi. Neupeusejahtera kamoe, ya Allah Taala, dari bala. Bala teuh geutanyoe, ya Allah. Bala ta'un, ya Allah. Mataun tok, dan laén-laén lom, ya Allah Taala, nyang hi-hi taun. Artinya nyang jeuet keu susah teuh. Nyan meunyo lagée nyan tameudoa kan, meunyo droeneuh peucupo ka ilée nyan lé lakoe. Artinya kheun, minat ta'uni wa ghairihi. Neuniet abu aneuk miet, ya Allah. Hai wa ghairihi. Min kulli amrin musykilah, dan daripada semua masalah yang memberatkan jiwa kami, ya Allah. Ada kalanya uroe nyoe penyakit yang paling berat uroe nyoe, ata nyang teungoh terjadi lawét nyoe, tatamah doa. Minat ta'uni wa karona. Corona nyang berat. Mak geuteupeue lé Allah Taala corona, kiban geuteupeue teuma ya Allah Taala punya makhluk nyan. Meunyoe memang ka tajok bak Allah Taala, geuteurimong lé Allah Taala. Kiban cara man tapeujok bak Allah? Peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe kamoe, kamoe desya duek." Nyang bék neupeugah hana desya teuh, dum desya teuh. Geutanyoe tapeugét beuet sithon sigoe, nyoe beuet lagée nyoe sithon sigoe. Man han sép sithon sigoe, boh pane sép teungku. Kiban cara ék sép, desya tanyoe cukôp jai, peumasalahan cukôp le. Maka tapeugah bak Allah Taala ramé-ramé, meunyoe ka tapeugah bak po nyoe hana aman, tapeugah po jih hana aman, meunoe jih mantong. Peugah bak Allah, lagée nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, "Ad-du'a'u silahul mu'minin." Kalau memang ada yang tak terkalahkan, maka berdoalah pada Allah, karena doa itu adalah senjata yang paling ampuh. Nek tanyoe jameun han ék geumuprang karena hana peudeh geuh. Karena hana ngon geutimbak kafé. Inék geutanyoe na seunjata droe geuh. Geudong, geujak u meuseujid ramé-ramé, geujak bak lapangan geumeudoa bak Allah. Beugeutulông lé Allah Taala, beumaté Beulanda bak idong deuh. Meunyoe geucang kafé teungku han ék karena peudeueng tok nyang na dua kreh, geubeudôh ureuëng nyang paleng arif lam kawan, geumat parang geucah bak leubue. Bak leubue geucah kafé maté, maté. Kadang meunyoe bit tacah bak leubue geutai teuh. Kon maté ureuëng, geutai teuh. Ureuëng jameun ata nyoe, karena berdasarkan nyoe, peugah bak Allah, berarti tanyoe nyoe ka tadong, ka tadong bak ujong. Taubat, baca istighfar, óh lheueh nyan klik peugah bak Allah. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Taulang-ulang doa nyan. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Ya Allah, meuilanya that keu kamoe nyoe, ya Allah. Kamoe nyoe hamba Droeneuh. Kamoe nyoe makhluk Droeneuh, ya Allah. Hana pat kamoe peugah laén, ya Allah. Desya kamoe memang le, ya Allah. Kamoe akui kamoe salah. Mandum taakui droe teusalah. Maka bertobat. Taubat, hentikan kejahatan, apapun kejahatan. Geutanyoe nyang salah deungon buet salah, maka peugah bak Allah, "Lôn ka salah." Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, lôn ka zalim, ya Allah. Peue makna zalim? Tanyoe hana tajok hak agama. Geutanyoe tailanya agama Allah dengan kesalahan yang kita lakukan. Kita melakukan dosa bermaksiat kepada Allah, beungéh keu Allah. Karena Allah Taala neupeugah, "Ya ibadi, hai hamba meutuwah, inni ud'uka ilayya wa tadhhab ila ghairi." Kok sedih dah dia dengar. Hai hamba meutuwah, lôn uroe malam kuhôi kah beutôi ngon lôn. Teutapi kah kapiléh keudroe keu wa tadhhab ila ghairi. Sang-sang nyang bantu kah jih. Ka lheueh kupeugah han kubi meungon ngon Iblih. Meunyoe kah peureulée ngat sempurna Islam keuh bék kameungon ngon syaitan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, udkhuluha fi silmi kaffah. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Sempurnakan agamamu, sempurnakan agama keluargamu. Kiban cara ngat sempurna, ya Allah, bék kameungon ngon Iblih. Meunyoe kameungon ngon Iblih ka masalah. Meunyoe masalah bagi, ya Allah. Sayang, hai manusia, hai hamba lôn, kah teumaté keu teungoh hai ka puwoe Islam. Sedangkan maté puwoe Islam nyan keu peraturan. Tanyoe nyang na geupuwoe lé Allah teumaté teuh Islam teuh. Aneuk tinggai inoe donya, harta tinggai donya, lakoe tinggai donya, peue nyang na uroe nyoe tinggai inoe. Nyang geupuwoe lé Allah Taala Islam. Maka tinggalkan yang lain supaya Islammu selamat. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bék maté geutanyoe keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté beudalam Islam, bék tameurusan deungon Iblih. Kiban cara bék tameurusan ngon Iblih, tinggalkan semua kejahatan. Bagaimana kita bisa meninggalkan semua kejahatan? Padamkan rasa cintamu terhadap dunia, insya Allah kamu akan bisa. Karena dasar brôk akai ureuëng teungku bak buloe keu donya, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia adalah pangkal daripada semua kejahatan. Ureuëng item peubloe, item peubloe sabé nyan dubna ka pungo ureuëng gara-gara jih meukat sabé. Hana iteuoh lé gob seumayang, hana ituri ma gob lé, hana ituri yah hai, hana iseumayang lé, bahkan ka meuwatée-watée, bahkan ka ipoh gob. Maka ureuëng nyang peubloe watée nyan wajéb geutanggong jaweueb meunyoe na maté ureuëng ipoh lé ureuëng pungo ngon sabab jih jok sabé. Meukeumah cara tataubat meuteue. Nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang na inoe. Kadang-kadang na salah ataupun seurupa ngon nyan, naudzubillah, tameudoa bék. Ataupun na di antara nyang mengikuti acara pengajian nibak malam nyoe. Taubat mantong, akui bak Allah nyang bahwa kita salah. Ureuëng-ureuëng nyang pernah taajari lé geutanyoe keujahatan, jak peugah bék lé kapeubuet ata nyan. Taubat syara meudoa. Bék tapeuhanco darah ma, bék tapeuhanco darah yah. Bék tapeunajih darah ma ngon yah teuh. Imak tanyoe, yah tanyoe jameun geulingkeue uteuen geujak duek keunoe lam glé nyoe. Pakon? Ngat seulamat darah geutanyoe ngon ata nyang haleue. Pakon óh watée ka rayeuk tanyoe aneuëk ma teuh ka tuha, yah ka tuha. Tajak ilanya deungon uang nyang haram. Karena meunyoe tajok makanan hareuem keu ureuëng syik, ateueh nama na darah hareuem, beurangkasoe na darah hareuem. Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Meunyoe na ata hareuem lam badan, nuraka leubeh paih geupeugah lé Rasulullah. Karena dasar keujahatan daripada dosa. Karena dosa nyoe daripada apa? Daripada ata hareuem. Óh watée na ata hareuem, keuneuk hana pat tobat. Maka gunting masalah. Koh rupang pujuk bak Allah, zalamna ya Allah, kamoe ka zalim. Idroeneuh lakoe neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn rayeuk that salah. Aneuëk lôn, peurumoh lôn hana lôn jok bak agama, hana lôn peurunoe agama dan lôn hana lôn tu'oh, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Malam nyoe ka kamoe deungoe, ya Allah. Nyoe malam nyoe kamoe meujanji han lé kamoe tinggalkan buet-buet nyang bisa memperkenalkan kamoe deungon Droen, ya Allah. Artinya ileumé agama. Allahumma inna zalamna anfusana." Nan teupo doa nyan, zalamna anfusana, doa Nabi Adam. Nabi Adam baroe jih, watée geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pajan kiban cara lôn woe dalam syeuruga?" Geutreun Jibril, geujak peurunoe Nabi Adam, "Adam, Allah Taala mengajari dirimu melalui daku, maka bacalah, wahai Adam." "Peue teuma lôn baca, wahai Jibril?" "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka zalim, ya Allah. Lôn ka salah. "Wa illam taghfir lana," lôn ka lheueh akui salah, ya Allah, tapi Droeneuh juga ka lheueh meujanji. "Fastaghfirullah, innallaha ghafurur rahim." Wahai manusia yang telah berdosa, maka bertobatlah. Mintalah keampunan bak lôn, neupeugah lé Allah, lôn akan lôn peuampon gata. Ya Allah, meunyoe hana neupeuampon, "Wa illam taghfir lana," kalau kamu tidak mengampuni daku, ya Allah, "wa tarhamna," hana neupuroh lôn dalam kawan ureuëng nyang beribadat. Dan ya Allah, hana neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn peubeutôi ibadat. Kiban cara keuseumpatan peubeutôi ibadat? Nyoe keuh lagée nyoe teuh beuet. Lôn malam nyoe hana lôn peugah nyoe, hana lôn peugah jih. Lôn peugah cuman arahan bacut sapat. Nyang laén neutanyong bak gurée inoe gampông. "Lanakunanna minal khasirin." Meunyoe bit hana neupeuampon dosa kamoe, ya Allah. Hana neupeusadar kamoe dan aneuk cucoe kamoe, masyarakat kamoe untuk turi Droen, ya Allah. Hana roh kamoe lam kawan ureuëng ibadat. "Lanakunanna minal khasirin." Ka teuntée, ya Allah, kamoe dalam dunia nyoe akan udeb seungsara. Nauzubillah, uroe kiamat kamoe akan ceulaka. Dan, ya Allah, óh watée kamoe woe u alam barzakh, iman kamoe tidak akan pernah terselamatkan. Neusayang keu kamoe, ya Allah. Maka, óh watée ka meuninggai teumeudeh ndreuk. Azeub dalam kubu, trok uroe kiamat laén lom na neuraka. Neuraka nyan kon peugah-peugah neuh, tapi beumeuhi yö teuh keu neuraka. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Cuman masalah nyang bunoe tapeugah, kiban cara tapulang bak Allah, peugah bak Allah. Nyoe uroe nyoe hana teupat peugah lé. Idroeneuh peugah bak lôn, ilôn kupeugah bak ureuëng laén lom. Lé ureuëng laén lom ipeugah bak ureuëng laén lom. Masalah hana selesai-selesai. Makin treb makin banyak masalah. Maka lapor bak Allah, "Allahumma la tusallit alaina." Ya Allah Taala, jangan Engkau beratkan kami. Ya Allah, bék neupeubrat kamoe dalam donya nyoe, ya Allah. Nyoe donya nyoe memang ka lagée nyoe kamoe meuteurimong, ya Allah. Teutapi beuneuteupeu lé Droen, ya Allah, nyoe kamoe uroe nyoe ka meurasai, ya Allah. Karena kesalahan kamoe lari daripada aturan Droen. Karena kamoe le that mubuet salah ngon Droen, ya Allah. Kamoe lalée deungon keusalahan. Bahkan nyang disayangkan uroe nyoe geutanyoe ka lazat deungon maksiat. Nyang hana seumayang ka mangat ngon hana seumayang. Watée gohlom azan geutanyoe taduek bak jameun jaga. Begitu diazan geutanyoe tacok honda tabeurangkat ho laén. Kita lari daripada panggilan Allah. Ini sudah terbiasa. Bahkan ka mangat geutanyoe tapeubuet desya. Seolah-olah meunyoe hana tapeubuet desya, hana meurasa udeb teuh, teungeut-teungeut teuh. Nyoe ka lheueh biasa tapeubuet. Maka nyoe keuh balasan Allah di ateueh buet geutanyoe uroe nyoe. Peugah bak Allah malam nyoe dan beutapatéh. Beutayakui, hana meunang ureuëng lawan Allah. Tidak akan pernah bahagia orang-orang yang selalu lari daripada apa yang diperintahkan oleh Allah. Tanyoe mandum taakui ata nyan. Ngon jiwa teuh, bék jeuet keu pengkhianat. Kalau kita mau jujur, nyoe memang lagée nyan. Hai peue? Hana bahagia. Udeb lam donya nyoe, udeb susah. Bék meutamah susah ngon desya. Meunyoe na peureulée bék susah lam donya, bék peubuet desya. Insya Allah percuma kesenangan akan geubri lé Allah. "La tusallit alaina bi dzunubina." Ya Allah, jangan Engkau hancurkan hidup kami dengan sebab kami berdosa. Kamoe ka desya, ya Allah, kamoe ka salah. Tapi bék neupeugara-gara salah nyoe, ya Allah, neupeubrat kamoe, ya Allah. Ngon peue geupeubrat lé Allah, nan teubeuk. Bizunubina man la yakhafuka. Ya Allah, jangan Engkau biarkan dengan sebab kami berbuat salah, bék gara-gara kamoe peubuet salah, ya Allah, neukirém peumimpin kamoe uroe nyoe di ilanya. Meualianya geutanyoe. Sapeue keu? Jangan Engkau berikan pemimpin kepada kami yang pemimpin itu man la yakhafuka. Jangan Engkau biarkan, ya Allah, Engkau berikan, jangan Engkau kirim kepada kami, bék neuatô kamoe, ya Allah. Kamoe neuatô lé Droe mantong, bék diatô lé ureuëng nyang hana yö keu Droe, ya Allah. Boh inoe na ci bayang, mak meutuah. Droe neumeukawén ngon sidroe ureuëng agam, ureuëng agam nyan hana yö keu Allah, keu droe na sayang? Hana, meunan sidroe ureuëng agam neumeukawén ngon sidroe ureuëng inong. Ureuëng inong nyan hana yö keu Allah, nyan hana sayang keu droe, hana idong horeumat. Kiban keuhidupan aneuëk, meunyoe teukeudi aneuëk nyan dimudeb lam rumoh nyang ma ngon yah jih hana yö keu Allah. Hai ma tan seumayang, yah tan seumayang, ma peubuet dosa, aneuëk peubuet dosa, bukon peurumoh peubuet dosa. Hôi jak aneuëk meutuwah nyoe. Maka dia akan menjadi manusia yang paling rusak. Dia akan selalu tertekan. Bahkan na aneuëk nyang stres gara-gara ikalon ma nyang peuke sabe ngon yah hai. Pakon nyang peuke? La yakhafuka. Karena ma ngon yah nyoe hana yö keu Allah. Mantong peuke upa sapeue urusan yö ngon Allah. Hai Allah Taala geupeugah geubri peuke-peuke. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Ka ikuti aturan lôn beuyö keu lôn. Bék ka meudawa sabe keudroe-droe, ka anco droe keuh. Man la yakhafuka wa la yarhamna. Manusia nyang jeuet keupada ureuëng pimpin kamoe nyan, ya Allah, beurangkasoe, jangan Engkau biarkan kami ini diberikan perintah. Ngon sabab neubalah lé Droe, ya Allah, kamoe na desya, bék neubalah kamoe. Ngon sabab manusia, nyang manusia nyan hana yö keu Droeneuh. Man la yakhafuka, keu Droeneuh hana yö, ya Allah. Wa la yarhamna, kamoe pih hana sayang. Berarti leungkap peunderitaan geutanyoe. Leungkap, keu Allah Taala tan yö, keu geutanyoe pih tan sayang. Hai meunyoe yö keu Allah, sayang keu geutanyoe. Nya meunan. Maka dalam hal nyan, tanyoe payah tasayang nyang geusayang lé Allah. Nyang pat, na titipan celeng nyang kana 1.170.000. Nyoe lheueh geupeu keuneuk pakèk hana lôn teupeue lom. Sang mungken keuneuk jok keu BMU. Sabab kareuna geukalon-kalon, lôn na lôn galang donasi bak BMU, keu BMU. Nyoe nyang taneuk peugét mak, na rumoh ureuëng gasien ipat di Banda Aceh, Krueng Raya. Meunyoe lagée ujeuen uroe nyoe lôn hana kutong peugah, seungka aku. Hana kutong peugah jibak neuyue. Neupeugah ceurita mantong bacut biah, hana lôn peugah. Kareuna watée lôn peugah nyan seungka dada lôn. Hangeup. Lôn sabe-sabe lôn teumanyong, kon keu ureuëng laén, lôn tanyong keu droe. Ya Allah, keupeue na lôn lam donya nyoe, ya Allah? Ya Rasulullah, aku malu, ya Rasulullah. Beutôi-beutôi malée lôn. Pribadi, ya. Kalau lôn peugah lôn gét akai, tapi até lôn pahami bacut-bacut, lôn ingat keu haba gurée-gurée lôn. Lôn ingat keupada arahan ileumé nyang geubri, sayangilah kepada orang yang dicintai oleh Rasulullah. Nabi paleng sayang keu ureuëng gasien. Hana lôn tueng bayang, ubé-bé nong aneuk miet di rumoh, nong ngon tanoh dua boh iéh lam ujeuen. Nyoe ubé nong rumoh, nyoe inoe geuéh beu, inan geumagun, inan mot. Plastik meunan balot-balot nan teupai, teupai trieng nyan bukon teupah trieng keu bintéh. Maka nyoe ka tacok keusimpulan, insya Allah lam minggu nyoe rumoh nyan tapeugét. Péng gohlom teuh. Mang pane péng abia, péng tapeugét sabe keudroe-droe teuh. Na seudeukah bak ureuëng droen kadang, bacut, bak ureuëng laén na bacut, nyang paléng kana bacut, tapeusapat, tapeusapat, nyang kana 30 juta, tak tipéh-péh trieng, tapreh tiplek-tiplek meunan meunurot mampu droe teuh. Nyang bék na harab bak peumeurintah mandum hana mungken. Hana ék dicapai semuanya, tetapi nyang geupeurintah lé Allah bak geutanyoe, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bék jeuet geutanyoe keu peungkhianat. Cara bék jeuet keu peungkhianat, sayang keu aneuk yatim, bri harapan keu aneuk yatim nyoe beubeutôi. Arahkan mereka dalam orang yang benar. Karena meunyoe aneuk yatim nyoe hana tapeubuet, hana tapeudidik, hana tadidik bak beutôi, aneuk nyoe watée rayeuk teungoh peubuet salah. Pakon peubuet salah? Jih memang aneuk hana pendidikan. Jih na kehidupan peureulée makanan dan lain sebagainya. Jahat di teungoh aneuk meutuwah nyan. Oleh karena nyan keuh, ilôn lôn teurimong aneuk yatim sidroe dua, ubé mampu lôn idéh hidayah. Lôn keuneuk cuba. Saya tidak mau dikatakan pengkhianat oleh Allah, tidak mau dikatakan pengkhianat oleh Rasulullah. Lôn cuba, lôn keuneuk pahami. Maka sukar untuk bisa geutanyoe pahami, tanyoe meunyoe hana ingin, hana jiwa droe teuh. Oleh nyan, nyang keudua, pengkhianat dalam Islam. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ureuëng nyang han tem bri Gaséh sayang makanan keupada ureuëng gasien. Tameubi-bi teungku lagée ureuëng jameun, ureuëng jameun nyang geutagun kuah pliek geumeujok-jok ubé ureuëng lingka geuh. Aneuk yatim nyan hana pernah deuk, walaupun hana santunan, bak jameun-jameun hana geujok santunan lagée santunan lawét-lawét nyoe. Tetapi nek-nek geutanyoe jameun mengerti sangat dengan kehidupan para yatim. Dan aturan nyang na lam nanggroe göt that, aneuk miet yö ureuëng syik. Dan mak-mak aneuk miet, yah-yah aneuk miet, geuwasiet bak ureuëng nyang ka leubeh rayeuk ka jaga adoe geuh. Meunyo ijak u meulasah, ka yue woe bak awai, bék jak éh meulasah. Baroe jéh ku, ét manyak-manyak lôn mantong udeb peuraturan. Tanyoe aneuk miet yö teuka aneuk muda. Aneuk miet lawét nyoe mak meutuwah beda. Pakon? Kareuna yah hai gura-gura that. Mai pih lagée haba nyan. Teukeudi tajak peugah bak aneuk geuh nyan, tak deuh aneuk nyan geubeudôh ma, geubeudôh yah, gak silak-silak jak krong keu rumoh nyan. Geupeugah keupeue na urôh keuluwarga lôn, keupeue na poh aneuk lôn, keupeue pulan, keupeue pulen. Jeuet, bék ngon lôn neumeurusan. Kadang-kadang na bak saboh watée tu kupaleuet aneuk droeneuh, kuteumé, kupaleuet. Nyang bék neujak meuk-meuk ateueh lôn, kuculok neuh lam sel. Hai na pike lôn neumanyak yö ku ureuëng, gohlom, iji ngieng lahé ku. Kon geureutak nyoe bit. Na aneuk miet hidayah, salah ka lôn peugah, bék ka teubiet beuh. Bék ka lawan peuraturan beuh, nyoe lampôh-lampôh lôn harôh ma kah tukang bloe. Meunyoe kah? Hai trok aneuk miet salah sirong ka dayah beuet keudeh. Neujak jok neujak protes lôn droeneuh. Na lampôh droeneuh inan na. Lampôh droe kubloe keudroe, kumutang keudroe, kurara maté, kubak kubayeue. Ibeudôh aneuk droeneuh nyang ilanya peuraturan lôn, kulheueb i. Aneuk kuat turi aneuk padé gaôi lôn. Pakon? Sayang lôn. Sayang lôn keu jih, sayang lôn keu mak, sayang keu yah. Meunyo ka brat that batat, lôn culok lam sel. Biet-biet lôn culok, lôn telepon polsek. Bang, neujak keunoe uji dayah that. Inoe ju neujak, mita jak that, neujak sigoe ngon mantong ambulan. Nyang geujak polsek, teuka trok dayah, udah na acara biasa. Nyoe pat dua boh. Nyoe ka trok jatah droe. Geucok geubri lam mantong polsek, padub uroe biasa. Sampai bereh. Lam sel geujulok, na ladôm ureuëng chik ka protes lé, keupeue na trok aneuk lôn, lagée pancuri neupeugah aneuk lôn. Mai droe na rencana lôn ngon tiga. Kon hai keu meunan Nabi ya. Ami akan meunan jipeugah haba beugöt-göt. Bék na geureutak-geureutak lôn droeneuh. Jai that masalah. Mancara droe na deuh-deuh lôn. Neujak jok dayah lôn uroe nyan ka lôn kupeugah ngon putueng lôn aneuk droe, neuklik-klik ngon seumah-seumah beuputueng. Saban neupeugah ideh rumoh ka ipeubloe peue nyang na. Celeng-celeng adoe ka gadôh. Hai neupike lé, na jok keunoe bak lôn, droe keunoe. Ka na kheun bak lôn, peue na droe bak lôn lagée pancuri. Mai cuba panceleng uroe nyan ka pancuri. Ulang ata geupeugah uroe nyan. Kutuléh ya. Nyang bék geuteupah meudawa, meunoe lôn peugah haba. Bagi pribadi lôn, kon aneuk droe mantong, pribadi lôn, lôn nyang ka lôn sayang keu ureuëng biet-biet. Pribadi lôn, leubeh göt iéh jih lam peunjara, meudua lhée uroe sampai ubah dan ngon sabab taja, ka lheueh tapeugah macam modern hai peuték. Lôn culok lam sel pakon, ngon ubah. Leubeh göt iéh jih lam peunjara dua lhée uroe, daripada droe ngon mai neuéh lam nuraka sabe-sabe, soe göt lôn peugah. Soe göt iéh jih lam peunjara limong uroe, ngon neuduek droe lam nuraka hana teubiet-teubiet lé. Geujaweueb, nyang meunan neupeugah biya hana peue, neupeuéh ju inan. Sabab tujuan beugöt. Aneuk miet lawét nyoe hana yö sapeue. Pakon? Karena lingkungan sudah salah. Peue sabab salah? Karena mak ngon ayah juga hana geuteupeue masalah. Maka dalam udeb nyoe, dalam hal nyoe, tanyoe udeb siat, cuma siat ta udeb lam dunia nyoe. Tajicobalah pahami udeb nyoe nyang siat nyoe. Untuk apa kita datang ke dunia? Adakah untuk kehidupan? Peue tanyoe tajak lam dunia nyoe tajak mita udeb? Meunyoe mita udeb, salah. Bék neumita udeb, hana udeb. Allah Taala hana geujanjikan kehidupan kepada geutanyoe. Nyang Allah Taala janjikan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Meunyoe ka trok tinggai preh maté. Nyoe nyang na geumeujanji lé Allah Taala nan teupeue. Bék na tanyong singoh peue tapajoh. Nyang peureulée tatanyong singoh beungoh lôn lam uruek dah kueh. Nyoe nyang payah tanyong kareuna nyoe nyang biet-biet. Masalah na udeb singoh nyan rahmat Allah. Teutapi Allah Taala ka lheueh peugah, ateueh nama ureuëng udeb, makhluk nyang udeb mandum na maté. Dan nyang perlu kita pertanyakan, meunyoe maté tanyoe malam nyoe, seulama iman dah. Teukeudi lheueh maté geutanyoe, aneuk geutanyoe nyang tinggai lam donya nyoe bagi, ék na roh nyang geupeugah lé Allah. Nyang ka jeuet, meunyoe tapeugah hana roh, roh. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Beuyö gata keu aneuk teuh. Lau taraku dzurriyyatan dhaifa," meunyoe maté kah tinggai aneuk lam donya, aneuk gata hana turi agama lôn. Khafu alaihim, bahaya aneuk droe keuh. Nyan jih nyan hamba lôn, aneuk kah tapi hamba lôn, kah kah hamba lôn. Ittaqullah, beuyo keu lôn geupeugah lé Allah. Beubeutôi-beutôi yo kapeugah bak aneuk bak ibu nyang kon-kon. Falyattaqullah, beuyo keu lôn. Meunyoe hana hai mak meutuwah bahaya. Lam darah aneuk na darah tanyoe. Lam tuboh aneuk na darah tanyoe, na darah yah hai. Lam tuboh aneuk tanyoe na darah tanyoe, ma ngon yah meusapat darah bak jih. Lagée lam tuboh tanyoe na darah mak, na darah yah teuh. Tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu ma gob, ka jeuet keu yah gob. Tapi tanyoe nyoe aneuk gob. Tanyoe na ma na yah teuh. Dalam darah tanyoe na darah mak, na darah yah. Kalau kita berbuat salah, mak ngon yah geutanyoe akan geupeutanggungjawabkan di malaikat ipat di alam barzakh. Tanyoe nyang peubuet salah, ama teukeunong poh ipat. Ipat ayat nyang tabaca tadi. Maka berbahaya meunyoe tanyoe hana muphom. Meunan cit keuchik. Keuchik ka meuninggai keuh, lam masa gobnyan pimpinan hana geureumpok, peutimang masyarakat beuturi Allah. Nyang peukeuchik beuingat. Padum droe ureuëng, aneuk nam sagai, masyarakat na 600. Nam nyang hai tapeusiblah, ulôn 600. Mangkiba ma biya putre malam nyoe, leubeh rot. Oh, minta-minta penyakit, penyakit nyang kana dengan teupubat. Hai, nyang kan bak keuchik mantong, mandum. Mandum teukeunong, nyang keujeuet amar ma'ruf nahi mungkar mesti dijalankan. Kiban cara lé ngat teudong amar ma'ruf nahi mungkar. Seumbahyang ilée peudong ikeue. Meunyoe tanyoe teungoh tanyong, nyoe jai that masalah kah? Intang toh. Intang toh tamulai phon. Kalau kamu sudah mengakui banyak masalah dan kamu ingin membetulkan masalahmu, kamu ingin memulai kehidupan yang baru, maka mulailah daripada salatmu. Bak seumayang ilée phon mulai. Memang brat nyoe. Nyang kiban makna mulai bak seumayang, mulai malam nyoe bék lé tinggai seumayang, nyang tatinggalkan beurukon-beurukon, ci kata. Meunyoe reuncana taneuk hormat droe teuh kiban cara beugét, maka mulailah dengan taseumayang dan bék lé tapri-pri tajak beuet. Insya Allah nyan geutanyoe akan seulamat. Karena nyoe meunyoe teukeudi seudeukah nyang kujok bak lôn, terima kasih meunyoe geupakèk keu peue laén pih nyan jeuet, hak ureuëng droeneuh. Tetapi meunyoe teukeudi neujok keu BMU, lôn berharap semoga na tambahan daripada tanyoe, karena uang nyang tanyoe butuhkan terlalu banyak. Sabab na rumoh nyan yatim lé baik dan si, na tanyong lé droe ma inoe sa sidroe pajan peugah, tapi inoe peugah that le rumoh brok. Jeuet. Insya Allah tapeugét. Pasal pat péng jih lé. Nyang kana péng tapeugét, mangat pun tapeugét ngon God. Jadi bék na harap apa nyoe, na harap apa jih, bék lé na harap. Ha, tanyoe geuyue membantu-bantu, saling membela, saling membantu. Insya Allah Taala akan berjalan. Semoga nyang tapeugah malam nyoe na pemahaman. Nyoe mak, maaf beurayeuk, ayah, maaf beurayeuk. Nyoe ka jeuet tapiôh ipo. Ka siteungoh 12 ka jeuet. Ha, nyoe karena pih teungeut lôn gohlom maaf. Ha, sabab meunyoe teukeudi lôn peugah laju-laju nyoe meulanya, meulanya baju laju-laju badan. Nyoe lôn peugah ban nyan ka meutaju-taju karena. Ha, bunoe meukarat-karat. Ha, bunoe cok uroe lôn teubiet, lôn jak saweue, Abu Tiat lôn jak takziah keudéh u Keureupuk. Ka lheueh Maghrib, ka Isya, trok keunoe Bireuen. Meunyoe lôn karat lôn woe keudéh u Jeunieb, han trok lé lôn balek keunoe. Teungeut di sigohlom. Malam baroe, hijrah lôn pulôn cerita bak droeneuh. Sigohlom lôn éh, ka 3 minggu leubeh. Karena jak sabe-sabe, nyang beutôi-beutôi hijrah nyang 3 minggu teungoh nyoe. Sabab, karena jiôh ngon daerah droe teuh, hana tareumpok, meunyoe tareumpok woe dayah, meu-15 minit, 20 minit ataupun meu-2 jeuem tareumpok, tapi meunyoe lam rantau boh pané. Maka nyoe bék neupeugah lôn tem jak, bék neupeugah lôn piléh-piléh gaséh, nyoe ka lheueh lôn jak dan ka lheueh lôn peutrok. Hajat geutanyoe semoga geutanyoe geupeutrok lé Allah Taala di ateueh hajat geutanyoe. Kalau kita ingin kembali untuk peradaban yang benar, kehidupan yang benar, maka bertobatlah kepada Allah. Jangan ada lagi pengkhianatan kepada siapa pun geutanyoe yang ingin membenarkan perbuatan geutanyoe, maka bertobatlah yang benar dengan cara geutanyoe taikot jejak Nabi nyang beutôi, laqad kana lakum, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Peue nyang peureulée taikot bak Nabi? Nabi uroe malam hana berhenti daripada mengajar. Nabi geuseumeubeuet sabe-sabe. Ngieng teuneuk ikot jejak Rasulullah, kiban cara ngat tatu'oh jejak Rasulullah? Jak beuet cara meutuah. Deungon beuet seumeubeuet, insya Allah geutanyoe akan jeuet kepada manusia yang mengikuti jejak-jejak kehidupan Rasulullah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa alihi washabihi ajmain wa ila jami'in wa ila arwahi abaina وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم أجمعين، عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, guru tuha peuet, tuha lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, mandum kepala dusun, mandum ketua pemuda, para pengurus pemuda, dan masyarakat semuanya, inong dan agam nyang na di sinoe, nyang ka neuteurimong kamoe nibak malam nyoe dengan apa adanya. Semoga pertemuan